І тчэ забыўшыся рука, замест персідскага ўзору цвяток радзімы васілька. Відавочна, гэтыя словы незнаёмыя галоўнай стукачцы ўсей Беларусі, бо Вольга Бондарава нават вось гэтую кветку лічыць нацызмам. Што рабіць з тымі, хто стучыць лукашысцкім карнікам на ўсё, што рухаецца? У чым прычыны гэтай з'явы? І галоўнае, як у новай Беларусі адбудаваць давер людзей да ўлады? Паважанае спадарства, добры вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Добрый день, друзья! С вами я, Оля Бондарева, и я записываю это видео для того, чтобы попросить прощения у всех, кого могла обидеть. Інфаказачка, нянавісніца беларускай культуры, турбастукачка Вольга Бондарава наступіла на свае ж граблі і трапіла ў пакаяннае відэа. Наданосілася, карацей кажучы. Пад крытыку шалёнай бландзінкі ўсё часцей сталі трапляць чыноўнікі і сілавікі. Адзін з такіх — кіраўнік абласной гарадзенскай міліцыі Дмітрый Разянкоў. Бондаравай не спадабалася, што той абвінаваціў яе ў спробе дзяржаўнага перавароту. І яна звярнулася да яго ў сваім тэлеграм-канале з прапановаю сустрэцца. Напэўна, сустрэліся. Вядома, у якім месцы. Закладаць сілавікоў не тое самае, што змагацца з нявіннымі беларусамі. Адным толькі тэлефонам з чахлом у так званых патрыятычных колерах інфаказачка закінула за краты, напэўна, не адзін дзясятак чалавек. Менавіта яна засадзіла ў СІЗА загінулага мастака Алеся Пушкіна. Прыйшла аднойчы на ягоную выставу ў цэнтр гарадскога жыцця. Пасля чаго пракуратура завяла крымінальную справу за нібыта апраўданне і рэабілітацыю нацызму. Это приватная территория. Почему сюда эта выставка, а не объявлена в средствах массовой информации? Если не сбегут, то мы возьмем интервью. Беспрацоўная камуністка можа сабе дазволіць рассякаць тэлефонам замест зброі па прасторах Беларусі, з нажніцамі шукаць белыя стужкі, з фарбаю нацыянальныя сімвалы. Асаблівы талент трэба мець, каб сумясціць, так бы мовіць, прыемнае з карысным. Як да прыкладу, ударнік стукацкага станка Анатоль Бамбіза. Ягоныя дзеянні ўжо ацанілі ў муз краіны. Со стороны ПЧ в окнах на пятом этаже над магазином «Мила» вывешены большие сердца бело-красно-белого цвета, а также буквы «Невея» в этом же цвете. В квартире 9 проживает гражданин, который расклеивает наклейки в виде флага БЧБ. Со слов заявителя, он в данной квартире не прописан. Такіх як Бамбіза цэлая чорная мапа Беларусі, або blackmap.org. Гэта інтэрактыўны праект, створаны беларускімі кіберпартызанамі пасля таго, як ім удалося ўзламаць базу МУС. На ёй можна знайсці памагатых рэжыму па ўсёй Беларусі або, наадварот, падаць звесткі пра тых, каго ведаеце самі. Вось некалькі адыёзных прыкладаў. Наталя Михайлоўская: сусед грукаў па падаконніку. Наталя ж у гэты час грукала на суседа. Байкеры-забойцы напужалі нейкаю Стэфанову А. Ябацькі закладалі ўсіх без разбору, нават сваіх жа. Гэтак яшчэ ў 2020 жыхарка Менску данесла на пралукашысцкі аўтапрабег. Маўляў, правакатары едуць. Даносілі нават на камяні ўздоўж дарогі, як на патэнцыйную зброю для пратэстоўцаў. Самае сумнае ў гэтай гісторыі, калі закладалі нават блізкія людзі. Гэтак мянчук выклікаў міліцыю на сваіх жа дзяцей за бел-чырвона-белыя фіранкі. Прыйшлося зняць і больш не размаўляць са сваяком. Увогуле жах: муж і жонка прайшлі валадарку і хатнюю хімію. Іх здаў блізкі тады яшчэ сябар сям'і. За што, яны так і не даведаліся. Да стукацтва яшчэ ў 2021 годзе заклікаў тагачасны міністр унутраных справаў Лукашэнкі Караеў. Ён называў гэта наўпрост працаю з насельніцтвам. Пакуль у Беларусі пануе рэжым Лукашэнкі, такая праца з насельніцтвам, магчыма, і пратрывае, але на кожнага знойдзецца месца ў чорнай мапе кіберпартызанаў. І абмяркоўваць гэтую надзвычай важную тэму сёння разам з намі будуць нашыя госці. Гісторык Андрэй Бозелеў, добры вечар. Добрый вечер. Прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», а таксама блогер, народны рэпарцёр Александр Кабанов. Добрый вечер. І антраполаг, фалькларыст, кандыдат філалагічных навук Александра Архипова. Добрый вечер. А таксама моя цудоўная сувядучая Вольга Старасціна. Вітаю, спадарства. А па традыцыі пачнем з меркавання нашых гасцей у студыі. Скажыце, калі ласка, можа, мы перабольшылі, калі выбіралі гэтую тэму? Можа, стукацтва не настолькі распаўсюджаная з'ява ў Беларусі? Можа, она толькі цяпер з'явілася? Што вы думаеце пра гэта? Распавядзіце пра ваш жыццёвы досвед. Добрый день. Меня зовут Илона. У мяне вопыт у стукацтве. Моя маці, родная маць, гэтым займаецца прафесійна з 2000 амаль 5 ці 10 года. Была праграма, яна афіцыйная праграма, як называецца, не ведаю, але яе называю «Паўлікі Марозавы». Вось калі дзяржава плаціць людзям, якія данеслі на нейкае правапарушанне, і калі гэта ўсё было даказана, то тады гэтаму стукачу плацілі грошы. Ну, в зависимости от правапарушання, другую суму. І вось моя маці з 2010 года так зарабляла на мне. О, Да, падрабязней пра гэта. Да, скажы. і ў 2020 годзе яна зарабіла амаль што 2000 беларускіх рублей. Вось, калі стучала на мяне у міліцыю, хаця мы жылі ў розных гарадах. Вось, але яна паступова амаль што кожны дзень званіла і казала, што ў мяне там, я там агітирую, што ў мяне там БЧБ флагі, сцягі, вось, што я такая актыўная, ну, проститутка, овечка и так далее. Вось, і ко мне прыходзілі, ну, хотя, да, я была актыўная, яны ўсе ведалі, што я актыўная, ну і даказваць гэта ўжо, ну, не патрэбна было, потому что у меня былі уже і протаколы, і суды ў мяне былі, вось, і так яна зарабляла. А якія цяпер адносіны з мамай, размаўляеце з ёй? Не, мы з ёй не размаўляем ужо давно, даўно, але калі я уцякла з Беларусі, мы не размаўляем. Яшчэ запытаю, чаму яна гэта рабіла, як вы лічыце? Адкуль гэта? Яна гэта рабіла, каб зарабляць грошы. Ну, яна сама адказвае, што гэта лёгкая справа зарабіць лёгкія грошы. Спадарства, ёсць гісторыі пра тых, хто бясплатна рабіў такія рэчы? Ну, я не ведаю, наколькі бясплатна. Я дакладна ведаю, што на мяне стучала дырэктарка маёй жа школы. Вось, на мяне стучаў таксама далёкі сусед па лецішчу, які потым апынуўся ментом. Ось, і гэтак далей. Я просто што не ведаю, ці дырэктаркі заплацілі грошы за гэта ці не. Менту я дакладна ведаю, што заплацілі. Ён сам гэтым, ну, хваліўся, ганарыўся, вось, і гэтак далей. Таксама карыслівы інтарэс. А ці ўзгадае хтосьці на працы? Вельмі часта кіраўніцтва спрыяе таму, каб людзі адзін на аднаго даносілі. З асабістага досведу я ведаю, што мой былы кіраўнік, дырэктар школы у горадзе Іванова, падтрымліваў вельмі цесныя стасункі з пракурорам. І зацікаўленыя яны былі ў тым, каб сачыць за мной. Але не ведаю, хто каму першы званіў, ці дырэктар, ці пракурор. Можа, яны па чарзе гэта рабілі. Таму што ў мяне ёсць дакладныя факты, якія сведчаць пра тое, што між імі гэта вельмі падрабязная цесная сувязь была. У пэўны час ужо перад маім звальненнем, перад тым, як завялі на мяне крымінальную справу, гэта з'ява даволі пашыраная. І я ведаю, што некаторыя, асабліва кіраўнікі, стымулююць людзей, падтрымліваюць, нейкія бонусы тыя маюць за тое, што яны займаюцца навушніцтвам. Але ці было гэта стукацтва? Ну, напэўна, ў нейкай ступені, але не палітычна матываванае яшчэ да 20-го году. Калі стукацтва такая з'ява карысная, карыслівая, калі людзі на гэтым зарабляюць, то падаткі тады трэба плаціць з гэтых даходаў. Верагодна. Спадар Александр, вось вы ж шмат дзе былі, аб'ездзілі палову краіны як блогер. Таксама вучыліся ў вайсковай вучэльні, таксама былі ў месцах зняволення. Скажыце, калі ласка, у якіх структурах, па-вашаму, больш за ўсё стучаць і як стучаць у месцах не настолькі аддаленых? В военном училище точно не стучали. Ну, там как бы все курсанты, это неинтересно. А асабісту? В армии, в военном училище там политотдел есть. В военном училище там нету особистов. Уже в армии есть особый отдел, и там, да, там я помню свой приезд в армию, когда меня тут же вызывает командир роты и говорит: «Послушай, ну ты же свой человек, ты ж как бы там военное училище и так далее. Мне надо знать все, что происходит в нашем батальоне». Когда я отказался, у меня начались проблемы тут же. То есть это все взаимосвязано. Ты либо работаешь, и тебе хорошо, либо ты с нами не работаешь, но у тебя проблемы. Значит, ну, как бы, ну, там не проблемы, ну так, по мелочи, грубо говоря, там не дадут увольнительную в очередной раз или еще что-то. Вот, это ж не тюрьма, все-таки армия. Я служу при Советском Союзе. В тюрьме, в лагере там все по-другому. Там вообще все по-другому. Надо понимать, что вся наша система правоохранительная, она построена на стукачах. Это отдельные фонды. На воле, вот то, что шла речь, это деньги. Меня тоже два раза пытались вербовать. Это где-то был еще 17-й, 18-й год, вербовать деньгами. Знали, что у нас денег вечно нету, как бы у блогеров голые боссы, плюс штрафов куча. И говорили: «Ну, давайте нам информацию, будем вам платить». Это все делается таким очень издалека, то есть это знакомый твой хороший, на которого они выходят, ну, как со мной было. И тот во время какого-то разговора говорит: «Послушай, вот есть такое вот интересное предложение», ко мне подходили. Вот, ну, А быў такі ход, вот як мне знаёмая гісторыя, што яны спачатку прапаноўваюць самі інфармацыю: «Вось у нас ёсць інфармацыя, і мы з вами хочам падзяліцца», а пасля наступны крок: «Ну, мы ж з вами поделились, ну и вы з нами поделитесь». Такого не было. Большинство людей, ну, так как мы постоянно, у нас было всегда много информации от разных структур, мы зачастую даже не знали, что это за структуры, только по документам могли предполагать, откуда это пришло. Значит, и зачастую мы не знали, что это за люди. И это всегда было на безвозмездной основе и без каких-то других предложений. Вот. В тюрьме есть такое понятие утка, наседка. Если человек не признает вину, надо от него какие-то там добыть сведения, там убедиться, где еще можно там закрутить его и так далее. В камеру подсаживается такой человек, наседка, который сидит, слушает, какие-то вопросы задает и так далее. Это достаточно распространенная практика, этим занимается оперотдел. Значит, а в лагере там все очень быстро понимаешь, потому что вот со своей историей я только приехал на карантин, вот только зашел на карантин, буквально первый же день ко мне подходит человек и говорит: «Я тебя знаю». Он сидит уже там давно, достаточно в карантине был. И говорит: «Пошли, я тебе при всех, пошли, я тебе расскажу про ПВР, как тут надо вообще по ПВР жить там и так далее». Отводит меня в сторону, и мы стоим с ним вдвоем. Нас никто не видит, что мы разговариваем. И он говорит: «Смотри, здесь одни стукачи. Будь крайне осторожен, не говори ни о чем и ни с кем». Мы перекинулись пару фраз, его на следующий день вызывают в оперотдел и за наш разговор, о чем ты разговаривал с Кабановым, ну и так далее. И тут же вызывает меня. О чем? И я подтверждаю, что про ПВР, и как бы с человека слазит. Зачастую там многие даже не скрывают, что они стучат. То есть эта система такая уже. Тут нету никаких моральных там принципов, каких-то ограничений. Не, стукач, ну нормально, что нет. А, то бок ніякіх захадаў супраць гэтых людзей внутры гэтага грамадства турэмнага не прымаецца? Есть, значит, одно дело — это крытая тюрьма, в которой я сидел, строгого режима. Другое дело — это лагерь. В лагере система построена так, что там, ну, бараки, ну, типа общежитий и так далее, там все на виду, и там к этим людям, они имеют определенную власть. Вот то, что мы сейчас говорили за деньги, там денег не платят, да, и там каких-то там дополнительных там сигарет там и так далее не дают, но там дают нормальные места, то есть там не ставятся на промзону, на жесткую, там тебе какие-то послабления достаточно серьезные, ты там в ШИЗО не ездишь и так далее. Вот. И эти люди имеют какую-то власть, потому что все понимают, что они спелись с оперотделом, с начальником, с зампрором, заместителем начальника по оперативной и режимной работе. Вот. И они этим даже пользуются. То есть они могут напрямую угрожать, говорить там, этим занимаются завхозы, говорит: «Значит, надо вот с вас собрать деньги на ремонт, допустим, там чего-то». Если нет, ну, я на вас буду писать акты начальнику там и так далее. У завхозов есть свои стукачи. То есть она целая иерархия их выстроена. Есть самый низший уровень, которые пытаются выбиться в люди вот через эти акты. А есть уже, которые рядом с начальником и являются его личными стукачами. Они занимают самые такие классные посты. Это там санчасть, он, где не надо ничего делать, вот он там сидит целыми днями и так далее. А в тюрьме крытой там все по-другому. Там стукач, ну, там все время в закрытой камере с этими людьми находишься, и там ты быстро вычисляешь, что стукач. Ему надо передать информацию оперативнику либо начальнику, и ты это уже не пропустишь от своих глаз. То есть для этого надо человека вывести с камеры. В любой выход с камеры, любое письмо, заявление и так далее, в камере, ну, на таких добровольных началах показывают. То есть ты говоришь, что ты там написал вот в этом листике. Предъяви ко всем. Он показывает, что да, я там на медчасть хочу сходить, или там еще куда-то там. Если человек вот сидит, все у него нормально, и его никуда не вызывают и так далее, там какой-нибудь на медчасть ходил, но тут ему вдруг приходит посылка с сигаретами, с чаем, а в крытой это запрещено. И он говорит: «Да, мне пришло, да, мне родственники передали, да, пропустили», то сразу все становится понятно, какие это родственники и откуда это все взялось. Спадар Андрэй, а наколькі беларусы ўвогуле былі аматарамі пастучаць на бліжняга свайго і як з гісторыяй вось гэтая з'ява змянялася ў нашай краіне? Ну, стукацтва — это як такая з'ява, яна, в прынцыпе, была заўсёды і не толькі ў Беларусі. Напэўна, як існуе чалавек, як чалавек пачаў взаемадзейнічаць друг з другам, як з'явіліся там пэўныя кіраўнікі, кіраўніцтва нейкае, да? Вось так і з'явілася такая з'ява, як стукацтва. Што датычыцца менавіта Беларусі, то вельмі вялікая хваля стукацтва з'явілася ўжо з часоў, калі беларускія землі былі ўключаны ў состав Расійскай імперыі. І тут ужо вось гэта развіццё гэтай з'явы да сучаснага моманту, яно неразрыўна звязана з гэтым уваходам. Самая, ну, вядомая з'ява — это царская охранка, жандармерыя, вось, якая мела штаты свае, вось, негласных, так сказать, соглядатаяў, якія потым внедраліся ў нейкія пратэсныя на той момант суполкі, аб'яднанні і арганізацыі. Калі прыйшла савецкая, ну і мы разумеем, што пад гэты час беларускія землі, яны знаходзіліся ў составе Расійскай імперыі. Калі прыйшла ўжо савецкая улада, канешне, зразумела, што савецкая ўлада быццам бы пашла насуперак царскай, да? Але вось гэтую курыцу, якая нясе залатыя яйкі, вось гэтай курыцы савецкая ўлада таксама вырашыла не пазбаўляцца. А навошта? Ёсць адпрацаваная сістэма, і проста гэтую сістэму мы падпарадковым савецкай уладзе. І тут яшчэ да савецкай улады у нас яшчэ дабаўляецца дыктатура пралетарыята, якая усталявалася. Ну і зразумела, што пасля развала Савецкага звязу у Беларусі, як мы ведаем, як і ў Расіі, не асудзілі тых падзей, тых з'яваў, якія былі падчас Савецкага звязу, ранейшых нейкіх з'яваў. І зразумела, што гэтая з'ява, яна захоўвалася. І, можа быць, яна была не такой масавай да 20-го году, таму што гэта было звязана з тым, што шмат людзей не цікавілася палітыкай. А вось што датычыцца тых людзей, якія цікавіліся палітыкай, якія ў ёй удзельнічалі, то вось гэтыя людзі, ну, асабіста я пайшоў толькі ў 13-м годзе ў праваабарончую дзейнасць, вось гэтыя людзі сутыкаліся з даносамі нейкімі, і гэта было відавочна зразумела, што хтосьці на цябе данёс. Таму што ты бачыў па тых контрмерах, якія ў дачыненні да цябе прымаліся. Вось. Але гэта з'ява, ну, в прынцыпе, яна існавала. Не такая пашыраная, як пасля 20-го году, але існавала. Александра, скажыце, калі ласка, а ў чым, па-вашаму, палягае прырода вось гэтага стукацтва, гэтага феномена ў нашым рэгіёне? Людзі хочуць рабіць як правільна, да, каб было лепш сістэме, каб, я не ведаю, краіна развівалася, альбо наадварот, вось гэтае старадаўняе жаданне анекдатычнае, каб у суседа карова здохла? Смотрите, на самом деле все, что говорят вот уважаемые коллеги, присутствующие здесь, чьи истории я выслушала с большим вниманием, на самом деле это все разные явления. Есть существенная разница. Давайте попытаемся понять вот суть явления. Есть один тип явления, он не белорусский, не российский, он вообще часто встречается, и называется это приватизация репрессивного механизма. Вот, например, есть там Марья Ивановна, представили себе? Марья Ивановна поссорилась со своей соседкой из-за коровы. Или, например, они поссорились из-за, не знаю, Лукашенко. Или они поссорились из-за Украины, из-за чего угодно и где угодно. Вот они ссорятся, и Марья Ивановна очень хочет своего обидчика наказать. Чувствуете? Вот она хочет наказать, не знает как. И тогда вот как бы и тогда она знает, что у государства есть такая репрессивная дубинка, есть способ наказать очень сильно. И она привлекает эту дубинку для того, чтобы ударить свою соседку побольнее. И она пишет на нее заявление в КГБ, в полицию, куда угодно, чтобы соседку наказали, чтобы вот как бы у соседки корову отобрать, или чтобы она больше не говорила там про войну, или еще что-нибудь, или про Лукашенко. Это называется приватизация. То есть приватизация репрессивного инструмента. То есть человек берет эту дубинку государства и заставляет государство бить соседа ей по голове. Для своих личных целей. Я своего обидчика наказываю. Это один случай. Другой случай, когда есть, например, условный Иван Петрович. Иван Петрович, он как бы чувствует, что вот он поддерживает свое государство, он поддерживает своего лидера, ему очень не нравится, что вокруг происходит, и он вообще чувствует, что кругом враги. И тогда он начинает государству помогать. И тогда он пишет доносы на людей, которых он вообще лично не знает. У него лично к ним нет претензий. У него нет лично претензий к Нине Ивановне. Он вообще с ним не знаком. Но он пишет на нее донос. И он миссионер, он выполняет миссию, он помогает государству. Он как бы лично к этим людям вообще может претензий не иметь. На меня так часто доносы пишут такие миссионеры. Они ко мне лично претензий не имеют. Они чувствуют меня врагом, и поэтому они считают, что меня надо как бы изничтожить в социальном смысле. А также есть третий тип, который вот как бы, о котором была первая история, о том, что, судя по всему, в Беларуси доносчикам платят. И это как бы способ такой серого заработка. Это способ как-то поправить свое материальное положение. Это не первый случай и не второй. Это третий. Это такая специальная прокачка такой сферы серые слуги государства, которые вот как бы не в форме, они не на службе, но тем не менее они получают зарплату за то, что они следят за тем, что происходит вокруг. Эти как бы три типа механизма, они совсем разные, понимаете? Первые случаи бывают, в принципе, абсолютно везде. Второй случай, когда люди из идеологических соображений помогают государству, ничего за это не получают, это происходит в ситуации, когда происходит сильный социальный коллапс, когда люди чувствуют угрозу, экзистенциальную угрозу, то есть угрозу своему существованию. То есть я чувствую, что вот весь мир вокруг меня, он сейчас может рухнуть, такой, к какому я привыкла, и поэтому я пойду помогу Путину или Лукашенко. А третий тип, когда создается социальный класс оплачиваемых доносчиков. Это вот такая специфика Беларуси, доведенная, ну, как бы до... В Советском Союзе такое было, но, судя по всему, в сильно меньшем варианте. А в России сейчас такого как раз не особенно есть. Зато первый и второй тип хорошо представлены. Улічваючы той маштаб рэпрэсій, які мы зараз маем в Беларусі, мы вырашылі запытацца у нашых гледачоў, а што на іхняе меркаванне трэба рабіць з тымі стукачамі, дзякуючы ў двукоссі якім шмат людзей страцілі волю, здароўе, а некаторыя і жыццё. Давайте-ка паглядзім на іх адказы. Як мы бачым, абсалютная меншасць выступае за тое, каб не рабіць нічога. Давайте паглядзім яшчэ, якія найбольш цікавыя варыянты прапанавалі нашыя гледачы. Если по доносу кого-то посадили, то зеркальные меры к доносчику принимать. Пусть то же самое чувствует. Проводить для них показы фильмов о том, как издевались в тюрьмах над политзаключенными, по типу как после войны немцам показывали фильмы про концлагеря. Я тоже против существующей власти, но различные мнения – это и есть признак демократии. То, что издевались и продолжают это делать над инакомыслящими – это абсолютная диктатура. К чему же мы стремимся? Вы як хочаце, але я за расстрэл. Им нас было не шкада. С Спадарства, як мы бачым, палова людзей хочуць досыць жорсткіх пакаранняў для тых, хто даносіў. А якое вашае меркаванне? Ну, ведаеце, я лічу, не трэба як-то уподабляцца тым, хто зараз супраць нас, тым жа сілавікам, вось таму жа Лукашэнку і гэтак далей. Ёсць закон, ёсць суды, которые будуць змяняцца ў новай Беларусі. Вось таму, ну, хай адказваюць па законе, таму што калі іх расстрэлюць, дык чым мы лепшыя за тых жа фашыстаў, вось. А пытанне якраз такі ў тым, што па цяперашнім законе ім-то нічога і не зробіш, таму што яны, здаецца, вось ніякага правапарушэння не здзейснілі. І ў Ну, гэтым якраз такі і заключаецца пытанне, а што тады з імі рабіць? Просто што гэта як бы улада, яна ж бандыцкая, а калі чалавек супрацоўнічае з бандытамі, так таксама бандыт. Ну, значыць, і павінен адказваць па законе. Вось. Але закон-то задняй сілы Не имеет. не мае. Ну, І ўсё ж ёсць міжнародныя законы. Законы, якія абараняюць правы чалавека. Вось яны парушалі нашыя правы, правы чалавека на нармалёвае жыццё, на наше выказванне, магчымасць выказвацца і гэтак далей. Суд знойдзе. Мне здаецца, тут можна ўжо зараз нават пачынаць гэтыя суды. Тым больш вось у нас ёсць першы прыклад пакуль што суда там, які праходзіць у Швейцарыі. Далібог, мы працягнем і іншыя суды. Суды будуць, і знайсці вось юрыдычныя нейкія такія моманты мы зможам і павінны гэта зрабіць. Будзе новая канстытуцыя, будзе магчыма штосьці і які-нибудь, ну, невялікі, як сказаць, унёсак другі, які будзе часова працаваць вось з тымі людзьмі, якія былі і чыноўнікамі і гэтак далей. Бо, ну, гэты шлях прайшлі шматлікія ўжо раней, але яны наблыталіся і зрабілі шмат памылак. Бо мы ўжо павінны жыць у дэмакратычнай больш краіне, і гэта азначаецца, што мы павінны рабіць усё правільна. Мы павінны быць людзьмі, якія даюць, ну, сапраўды добры адказ тым, якія былі не людзьмі. Спадар Андрэй, а вот тут суды, суды, так, а беларусы на працягу сваёй гісторыі любілі, так бы мовіць, сваім судом аддзячыць стукачам? Ну, сваім судом маеце на ўвазе судом лінчу, што? Ну, вручную, так бы мовіць. Ну, ведаеце, такія выпадкі былі, і я думаю, нават калі яны не зафіксаваны, я думаю, што яны былі. Вось. І мы также, ну, я думаю, што можам паглядзець, што і падчас, напрыклад, Другой сусветнай вайны, да, мы ведаем, што да гэтага ў Беларусі было раскулачванне, такая з'ява, вось, характэрна для Савецкага Звязу. І падчас Другой сусветнай вайны, напрыклад, нават калі чалавек не падтрымліваў фашысцкую Германію і фашысцкую ўладу, але для яго была добрая магчымасць дзесьці ў полі ці за кустом, ці яшчэ дзе-небудзь, да, вось, звесці рахункі з тым, хто калісьці яго раскулачыў. Ну, канешне, калі гэты чалавек застаўся жывы ці там яго родныя, то бок гэта такая кроўная помста. Але я хацеў бы вот прывесці прыклад Літвы, да, як суседняй краіны, таксама блізкай нам гістарычна. Вось, што, напрыклад, тут пасля развалу Савецкага Саюза менавіта ў Літве далі стукачам магчымасць прыйсці і пакаяцца, таму што разумелі, што шмат хто з людзей, інжынероў, тэхнікаў, спецыялістаў, якія патрэбны дзяржаве, яны маглі быць задзейнічаны ў гэтым рэпрэсіўным савецкім апараце, вось у гэтай масавай сеткі стукацтва. Да? Калі гэтыя людзі прыходзілі і каяліся і распавядалі, што яны былі стукачамі, і калі было вызначана, што іх стукацтва не нанесла шкоды чалавеку там нейкаму, што за яго там не пацярпеў чалавек, то, в прынцыпе, тут, скажем так, ім прабачылі. Але ці ўсе прыйшлі і пакаяліся, гэта ўжо пытанне іншае. А вось якраз такі ў Польшчы таксама вельмі цікавы досвед, таму што там спісы стукачоў не былі адкрытымі да пэўнага часу. Вось у нас, на шчасце, ёсць чорная мапа Беларусі, і мы ўсіх гэтых персанажаў ведаем. А ў суседняй краіне Польшчы якраз такі гэтыя спісы былі апублікаваныя Браніславам Вільштайнам толькі на пачатку нулявых гадоў. Вось мы з ім паразмаўлялі і задалі яму пытанне, як зрабіць так, каб гэтыя імёны ўсе даведаліся, і што будзе, калі з гэтымі стукачамі нічога не рабіць. Давайте паслухаем. Donosiciel nigdzie na świecie nie cieszy się Даносчык нідзе ў свеце не карыстаецца асабліваю павагай, але можна задумацца, наколькі гэта мае выкрэсліваць асобу з публічнага жыцця. Гэта дыскусійнае пытанне. Мы павінныя больш ведаць пра тое, што з сябе ўяўлялі даносы, каб ацаніць публічных асобаў, не толькі палітыкаў, але і журналістаў у тым ліку. Мы ведаем, што былі журналісты, якія супрацьстаялі люстрацыі. Пазней высветлілася, што яны былі агентамі спецслужбаў. Увогуле, гэта веды пра нашую найноўшую гісторыю, з якой паўстала нашая сучаснасць. Таму гэта фундаментальныя рэчы. Demokracja to etymologicznie. Дэмакратыя — гэта ўлада людзей. Калі мы хочам, каб гэта была сапраўдная ўлада, а не толькі выгляд, то асноўны элемент — веды. Калі грамадзяне не маюць інфармацыі, то як яны могуць прымаць рашэнні? Як выбіраць сваіх прадстаўнікоў, калі не ведаеш, кім яны былі ў мінулым? Каб пабудаваць новую рэчаіснасць, трэба ведаць, хто быў супрацоўнікам рэжыму, які дзейнічае супраць грамадства, хто быў даносчыкам, а гэта значыць, што знішчаў сваіх блізкіх. Przyjmijmy prawdę. Прыняць праўду, адкрыць усе архівы, раскрыць гэта ўсё. Наколькі мы згодныя, каб далей дзейнічалі асобы, якія стваралі накіраваную супраць грамадства сістэму, што знішчала людзей індывідуальна, знішчала грамадскія ініцыятывы? Гэта вырашаць павінныя людзі. Але каб яны маглі прыняць рашэнне, трэба, каб яны мелі веды, факты. Таму патрэбная максімальная адкрытасць. A więc maksymalna otwartość. Спадар Александр, а вось калі будзе высвятляцца, што некаторыя публічныя асобы ці нават палітыкі ў камітэцік, то што рабіць і ці варта паведамляць пра гэтыя факты? Правильно было замечено, что все зависит от того, какую информацию они сливали. То есть, если от этого пострадали люди, семьи, если это были сроки там, или как вот с Алесем Пушкиным, до смерти довели, понятно, что эти люди должны быть подвергнуты уголовной ответственности. Это соучастие. Вот. И по статье тут все попадает, потому что непосредственно их участие было соучастием в этих всех процессах. А если брать вот эти звонки бабушек, там флаг повесили там и так далее, ну, я на это вообще не обращаю внимания. Вот. А если брать уже наших публичных людей, которые имеют доступ к критической информации, и они ее сливают, это преступление уже можно квалифицировать как здрада дзяржаве, по большому счету. Вот. Поэтому это очень серьезные статьи, и эти люди должны сидеть в тюрьме. Александр, скажите, калі ласка, дык можа, все наши праблемы якраз ад таго, што все тыя ж самыя метады спецслужбаў далей задзейнічаюцца, все тыя ж самыя інстынкты в людзях далей стымулююцца, і мы застаемся просто в той самой советской парадыгме? Это вообще не только советская парадигма. То есть еще в позднем Древнем Риме обсуждался вопрос, как бы правильно ли, когда граждане жалуются на других граждан. А вот это вот такое попытка взаимодействовать с законом снизу, это правильно или нет? И эта проблема постоянно возникает. Другой вопрос, что, в общем, в обязанности государства входит не пробуждать в человеке худшие чувства, а наоборот, воспитывать как бы лучшим образом. Не позволять с помощью жалоб топить, а нормально разбираться. Но этого не происходит. То есть на самом деле донос — это такая обратная штука от вполне гражданского действия. Вот если, например, там мои соседи за стенкой постоянно бьют ребенка, и ты раз им сказал, два сказал, это не действует, ты пошел и пожаловался, правда, в полицию. Это вроде нормально. Я сделал одобряемый гражданский поступок. То есть, с одной стороны, сообщение о преступлении, которое ты наблюдаешь, это вроде как нормально. Но обратной стороной этой правильной гражданской мышцы становится донос. И вот, собственно говоря, в этом государство виновато, в том, что оно поощряет такие способы взаимодействия с институтами власти. И таким образом людей портит. И так происходит моральная коррупция. И не то чтобы какие-то специальные россияне или специальные белорусы, вот такие специальные доносчики. Нет. Это государство последовательно воспитывает. И да, в принципе, как бы в этом есть большая доля как бы советских механизмов. А я бы тут зрабіў ремарку просто так вот, что мне падаецца, што не трэба блытаць стукацтва і вось тыя факты, калі пагроза ёсць жыццю чалавека, дзіцёнка там, яшчэ кагосьці. І чалавек, ведаючы, што ён нічога не можа зрабіць, ён ідзе і паведамляе ў адпаведныя органы. Просто, разумееце, у нашай сучаснай Беларусі, да, эти вот понятия, яны так пераблытаны, што, в прынцыпе, мы ўжо негатыўна адносімся і к аднаму, і к іншаму. Але, ну, пытанне, што сядзець і маўчаць, калі забіваюць дзіцёнка за сценкай, да, ну, сёння яго збілі, заўтра збілі, а паслязаўтра яго заб'юць, ну, прабачце, ну, тут я кажу, што трэба падзяляць псіхалагічна вось гэтыя рэчы. Данясенне аб преступлении сапраўдным і аб злачынстве, да, і данясенне вось аб тым, што чалавек нейкіх не такіх поглядаў. Канешне, па меркам лукашыстаў, напрыклад, сёння, да, ім падаецца, што это ж тоже преступление, што людзі выйшлі. Але ж лукашысты не ўлічваюць тое, што людзі выйшлі таму, што яны мелі права па закону. І то, што закон не прававы ім гэта забараняе, это ўжо зусім іншая гісторыя. І вось якраз такі тут трэба паглядзець на досвед заходніх краінаў менавіта ў гэтым пытанні, бо там таксама вось гэтая мяжа паміж даносам і грамадскім абавязкам не заўжды вельмі яскрава прамаляваная. Кто из нас не любит пожаловаться на своего соседа? Больш за 5000 даносаў сабрала праграма «Мой данос». Суседзі, знаёмыя, пад нож добрасумленных расейцаў пайшлі ўсе, хто крытыкуе палітыку Пуціна і вайну супраць Украіны. Наша команда из опытных доносчиков Вось толькі аплікацыя аказалася несапраўдную. Стварыў яе сатырычны праект «Панарама» яшчэ ў 2019 годзе. Але на фоне рэпрэсіяў супраць грамадскай супольнасці і ўседазволенасці для лаяльных да ўлады пільная частка расейцаў скарысталася ёю ўсур'ёз. Ну, я вам гарантирую, я знаю, что это происходит. Ну, конечно, каждый задумается. У прынцыпе, што можна чакаць ад людзей, якія падтрымліваюць рэжым, якім кіруе былы кадэбіст, які сам займаўся тым жа падчас службы ў Нямеччыне, сачыў за дзейнасцю савецкіх і нямецкіх грамадзянаў. Deswegen können wir nicht überhaupt nicht planen. Дарэчы, у Нямеччыне даносы цалкам нармалёвая з'ява, але з адной папраўкаю, калі існуе пагроза грамадскай бяспецы. Гэта прапісана на заканадаўчым узроўні. Да прыкладу, калі грамадзяніну вядома пра рыхтаванне тэрарыстычнага акту, забойства або выкраданне людзей, паведаміць нават ананімна ў паліцыю проста неабходна. Калі сведка, да прыкладу, сваяк патэнцыйнага злачынцы, адказнасць будзе не такою жорсткаю. Не так даўно ў Нямеччыне ўступіў у моц закон аб абароне інфарматараў, то бок кампаніі, у якіх працуюць ад 50 і болей асобаў, павінныя адкрываць спецыяльныя офісы, дзе калегі могуць даносіць адно на аднаго за парушэнне законаў. Задача такіх пунктаў, груба кажучы, навесці парадак на працоўным месцы. Дамагальніцтва, прыніжэнне паводле этнічных прыкметаў, нянавісць праз гэтак званую гендерную ідэнтычнасць, гаворка ў тым ліку пра гэта. Апошнім часам інтэрнэт-даносы тут сталіся асабліва папулярныя. На старонцы фонду імя Амадэо Антоніо можна паскардзіцца на крытыкаў гендернай тэорыі. У пачатку гэтага года да такой практыкі прыбег і Грынпіс. Яны заклікаюць скардзіцца на кавярні, якія не выкарыстоўваюць шматразовага посуду. Як кажуць, сучасныя праблемы патрабуюць сучасных развязанняў. Але ў намаганні быць больш сацыяльна адказнымі часам еўрапейцы перабольшваюць і перашкаджаюць працы паліцыянтаў. Гэтак у 2020 годзе падчас пандэміі пільныя грамадзяне без памяці фіксавалі кожнага, хто парушае каранцінны рэжым. Праз гэта мэру акругі Парыжа Фрэдэрыку Каляндры нават давялося звяртацца да французаў з просьбай спыніць плынь званкоў у жандармерыю. Спадар Александр, і ў мяне тут пытанне якраз такі ў дачыненні нашых рэаліяў, тое, што мы абмяркоўвалі. Вось як нам, беларусам, паведамляць штосьці тым ментам, даверу да якіх ніякага? І ўвогуле, як звяртацца з нейкімі пытаннямі, нават там, ну, сур'ёзнай важнасці, калі ты не ведаеш, чым закончыцца твой зварот і да чаго гэта прывядзе? Ну, тут, наверное, все зависит от обстоятельств. Если человек видит, что происходит реально то, что уже обговаривали, реальное преступление и жизни другого человека, ну, либо своей какая-то угроза серьезная, там, понятно, что если сам не можешь как-то этот момент решить, то надо обращаться, больше обращаться-то некуда, да, и тут уже дело не доверяю, не доверяю, а вопрос жизни другого человека, жизни, здоровья и так далее. Но я хотел бы заодно обратиться к тем людям, которые, не дай Боже, могут оказаться на скамье подсудимых и потом в лагере, там, в тюрьме и так далее. Надо понимать, что такое современный доносчик. Это человек, которого все не любят, в том числе и те, на кого он работает, и в том числе его окружение. Мало того, изначально они его, как бы ему говорят, что да все будет хорошо, ты будешь, у тебя все будет в шоколаде. Тебе много чего будет разрешено, много на что будем закрывать глаза, но при этом они его цепляют на крючок, потому что человеку приходится подписывать документы, там стоят его подписи, он получает свое там какое-нибудь имя, там кличку, не знаю, как это. Вот в итоге потом вот это ему показывают и говорят, ты будешь еще делать это, и это, и это, потому что если ты поедешь на крытую, и вот это туда придет, у тебя будут проблемы. Если ты выйдешь из лагеря, и мы вот сейчас расскажем людям, кто ты и что ты, тебя будут встречать там и так далее. То есть этим людям, ребята, не лезьте в это, не будьте стукачами. Вот. По поводу доверия, конечно, нету. Ну, понятно, у части граждан я подписан на многие телеграм-каналы провластные, в том числе и Губаза, там все эти вот, ну, я собираю всю информацию, в принципе, мне интересно, да. И понятно, что есть люди, которые там восхваляют, и кричат и визжат от радости, вот задержали, вот какие молодцы, вот как работаете и так далее. Я не знаю, тролли это, боты, либо сами там те же губопики все это пишут, но вся эта система рано или поздно, она сама себя перемелет, вот сама себя, потому что идет с такими людьми какого-то развития ожидать не приходится, идет деградация определенной этой системы. Эта система вызывает, в первую очередь, недоверие внутри себя, потому что сотрудники знают, что вот они сегодня сидят в одном кабинете, раскрывают уголовное дело, грубо говоря, завтра идут в ресторан, где-то вместе пьют, а послезавтра друг на друга пишут. Идут и пишут. И вот эта структура, она себя сама разлагает именно из этих моральных каких-то принципов. Уходит вот это братство, офицерство, честь имею. Они понимают, что рядом с ними такие же подонки, как и он. Вот сборище подонков, грубо говоря, собралось. Они не доверяют друг другу. И, естественно, доверие граждан в этой ситуации тоже со временем, даже тех, которые сейчас за них, ну, мы видели, как Бондарева извинялась, да, вот, тоже начинает пропадать. Поэтому будущего этого нету точно. Спадар Андрей, у меня яшчэ пытанне гістарычнага характару, таму што я вось сидзеў так думаў і прыйшоў да высновы, што у нас таксама вось гэтае нежаданне ўзаемадзейнічаць з уладамі, гэтая нелюбоў да стукачоў звязана яшчэ з тым фактам, што апошнія 200 гадоў наша краіна знаходзіцца пад акупацыяй. Спачатку расійскай, пасля савецкай, цяпер лукашысцкай, і нейкія стасункі з уладамі лічыцца як нейкай здрадай сваіх прынцыпаў і сваіх, ну як гэта, што ты ім здаеш? Як гэта здаваць свайго чужым? Таму што ўлада за апошнія 200 гадоў, гэта колькі пакаленняў, ніколі як свая не ўспрымалася. Гэта там расейцы, гэта саветы, тыя прыйшлі, а мы нібыта адасоблена. І вось тут, мне здаецца, гэта таксама вельмі важны феномен, наколькі гэта паўплывала. Давайте глядзець шчыра, да, у вочы друг другу, што это мы пачалі разумець не так давно. Вот у масе народу, да, мы гэта пачалі разумець, на жаль, не так давно. І вось зараз, да, з'явілася вось гэта яркае такое яскравае адтаржэнне. Уплывае зараз усё. І ў тым ліку уплывае ў першую чаргу не тое, што там калісьці гэта былі акупацыйныя ўлады, калісьці гэта была з'ява. Я ўжо казаў, што мы улады там і беларусы не выбачыліся друг перад другам, адзін перад адным, да, не апублічылі спіскі стукачоў Савецкага Звязу. А сёння, напэўна, на стрыжань людзей, таму што мы бачым, што частка тых, хто падтрымліваў дзеючую ўладу до 20-го году, частка тых ужо перайшла на бок беларусаў, у тым ліку і супрацоўнікі міліцыі, то сёння являецца стрыжнем самым галоўным, перш за ўсё, тое, што ў нас сёння сядзіць улада, быццам бы наша, да, але яна ўсё роўна акупацыйная, таму што яна супрацоўнічае. І тое, што робіць гэтая ўлада, як яна знішчае, забівае людзей, як яна іх катуе, што адбываецца ў Беларусі. І ні адзін нармалёвы чалавек, нават калі ён прытрымліваецца нейкіх там, хаця сёння ў Беларусі нельга прытрымлівацца нейтральных нейкіх поглядаў, але нават калі ён гэтых поглядаў прытрымліваецца, нейтральных, типа пасяжу, пачакаю, но ён, калі мае хоць століку сумлення, ён не пойдзе, таму што ён ведае з навін, ён ведае, што адбывалася ў 20-м годзе, як здзекаваліся, як гвалцілі людзей, як іх білі дубінкамі. Напэўна, сёння это самы галоўны ўплыў на беларусаў, што это вот вызывае у іх такое адтаржэнне ад стукацтва. Спадарыня Александра, тут вельмі важнае пытанне, як тады адбываецца гэты пераход ад стукацтва, якое стымулюецца дзяржавай, да нармальных стасункаў дзяржава — чалавек і да нармальнага выканання сваіх грамадскіх абавязкаў. Як узнаўляецца гэты давер людзей да дзяржаўных інстытутаў? Но это тоже точно связано действительно с доверием. И когда, в принципе, ну вот давайте такой типичный случай расскажу, произошел в Москве. В квартире шумели наверху соседи ночью. Они мешали спать. И в чате все это обсуждали. И одна женщина говорит: так, значит, я сейчас вызываю полицию и говорю полиции, что наверху соседи поют украинские песни. И тогда их задержат, оштрафуют и посадят. Все понимают, что если она просто позвонит в милицию и скажет, что утихомирьте соседей, они слишком шумят и не дают спать, милиция не будет обращать внимания. Поэтому используются репрессивные механизмы, потому что это единственный способ, который позволяет привлечь внимание милиции к этой ситуации. То есть к разрешению вполне локального, обычного такого микроконфликта. То есть люди понимают, что они не могут решить свои конфликты обычным путем, доверия к нормальным механизмам судебным нету, поэтому они используют такую вот сверхсилу, сверхрепрессивные механизмы. Необходимо пересобрать всю как бы структуру общества, создать прозрачные судебные институты, но самое главное понять, как бы, что пересобрать отношения человека и общества. Должно быть создано гражданское общество. А гражданское общество – это не когда много людей, объединенных под одной там и одним языком или, не знаю, чем-нибудь одним, а когда есть договор между государством и людьми. То есть я, например, плачу налоги, но при этом я понимаю свою ответственность за что-то. И я должен понимать, как устроены законы, когда их можно, когда не нужно принимать. И плюс к этому еще одна важная вещь. Необходимо усиливать как бы межличностную эмпатию. Люди должны уметь ставить себя на место другого человека, чувствовать, когда другому человеку больно, защищать не только свою семью, там, своих детей, но и других людей тоже. Вот эти вот чувства, они просто так не возникают, их надо воспитывать с детства. И это как бы означает долгая пересборка общества. Спадар Александр, тут такое фінальнае пытанне: проста ўзнікла ідэя, а ці не выкарыстоўваць гэты механізм даносаў супраць саміх лукашыстаў? Таму што іншых жа інструментаў зараз асабліва няма, а тут вось іх жа метадам можна таксама паведамляць, што вось глядзіце, той зрабіў тое і тое не так, а той, напрыклад, тое і тое не гэтак, вось, калі ласка, прыйдзіце, разбярыцесь. Ну і увогуле, калі заваліць всю іхнюю гэтую сістэму даносамі, прытым зноў жа зараз жа гэта электронныя звароты ў іх шырока распаўсюджаны, можа, гэта нейкае ўздзеянне б мела, як думаеце? Смотрите, у нас был такой проект вот у народного репортера в Бресте. Мы решили сделать так, чтобы РОВД, ну, куда нас все время садили на сутки, Ленинское РОВД города Бреста, оно просто перестало работать. И мы занимались доносами. То есть как это выглядело? Мы ходили по городу Бресту, фотографировали граффити там на заборах, там какие-то, ну вот все. И писали заявление: просим разобраться с хулиганами, просим разобраться с хулиганами. Они обязаны были по нашему законодательству дать нам ответ. И этих вот бумаг мы писали в РОВД по 30-40 штук в день. И они реально застопорились. То есть просто вот стала вся работа у них. И они уже в итоге дошло до того, что они вас умоляли: прекратите. Но потом они нашли метод, они нас просто начали садить постоянно, чтобы мы не выходили на улицу, и все. Вот, то есть это, с одной стороны, тоже как бы донос, да, но не на какое-то лицо определенное, вот такое действие. Эта идея, конечно, интересная, но ей надо заниматься. Это надо люди, которые могли бы этим заниматься. Мы пытались эту идею продвинуть вот в Бресте, приглашали и других людей, и мало того, в других городах, что давайте. Нам, кстати, эту идею подсоветовал сам сотрудник милиции, который на нашей стороне был. Он сказал: хотите остановить вот их работу вообще, чтобы они в бумагу засыпались, сделайте вот это. Встретились, он нам все это рассказал. Понимаете, это все очень тонкая грань, когда ты фотографируешь граффити, неизвестно кем написанное, и посылаешь, это одно. А людей, как бы, даже если на ту же Бондареву, да, ну, я бы, ну, не стал писать ничего. Ее все настигнет свое, то есть у всего свой черед. В тюрьме крытой, где я сидел, человеку, который, ну, мало того, что доносил, он еще был провокатором, ему отрезали голову в итоге. Вот. Так бывает в жизни. То есть вроде бы никого не трогают, даже не бьют никого. То есть вот этих стукачей в тюрьме их не трогают. Они сами по себе сидят, их не пускают к общему столу, с ними ничего не делится. Ну, он стукач. Он по тюремному это называется сука. Вот. А этому попался такой же, как и он, и они что-то между собой не поделили, ему отрезали голову. Вот это Бондарева рано или поздно такую же Бондареву встретит, такую же сумасшедшую. И что там будет, я не знаю. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму. Давайте падзякуем нашым спікерам. Ну што, паважаныя лукашысты, як у вас кажуць, даносчыку первы кнут. Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Да пабачэння!